Bonjour à tous. Je suis Venant Degomam de l'ONG Génération Étant membre fondateur. Je suis très ravi, très content de vous retrouver encore aujourd'hui dans le cadre de notre enseignement éducationnel et culturel. Aujourd'hui, combien de points nous allons aborder? Aujourd'hui, nous allons aborder quatre principaux points. Au soir, nous allons nous montrer, se présenter comme nous le faisons souvent. Deuxième point, nous allons parler des styles, des types de vie chez le peuple Ekang. Et vous là, Troisième point, nous allons aborder la mort. Qu'est-ce que la mort? De l'annonce du décès jusqu'à la célébration du retrait de deuil. Au quatrième point, nous rentrerons dans les divers. Et tout le monde posera la question. Dès que nous terminons les divers, et on n'hésitez pas à nous contacter si vous voulez bien avoir des cours particuliers, des cours privés d'ordre culturel. Nous sommes disponibles sur toutes les thématiques. Nous sommes disponibles à vous dispenser les cours, même à distance. L'ONG Génération Ekang est faite pour le monde. Car, selon nous, la nature plus la culture est égale au futur. Bon, on va vous en la avant bolo. Bon, et cours ce matin. Et cours ce matin, Amovazo est s'articuler sur 4 points. Le premier point, bon, le deuxième point, Anebini, les formes de vie chez Moneka. Bini tanya bina, abo moneka bini tanya. Ebola bibo aou, on va parler de la mort, à mort, les formes de mort également chez Moneka. Boneka baya na beta aou. Le quatrième point, en Abba, les divers, en Syrie. Après, bien bien à Québec. Donc, ma première le 14 mai 2022, donc mon venant de Bomam, mon jeune tout, mon sabza, mon so, mon sang, mon to, mon gono et sandon, ah bon, c'est Owalentem. Ma comme tout mon to qui asiba. Ya. Akanda. Akiba. Mazan. Au boulevard. Akiba. Donc, il passé et Foubert. Et Foubert, et ne bien va Binin. Binin, tant ya binan. Abomono, abomonekon. Enfin, Binin, vite. Bien. Enfin, Binin, ma bin bino au deux. Binin, bi abomonekon. Monekan, aba bangaye ma monekan yom binin bila. Binin bila. Et une soie commencement et on mon nombre belle et une soie balana et ni ezo. Ni mesman ezo bi ko ba déjà ya bi ko ba déjà ezo mais ya bi no ba quelque chose. Bi ko ba na ezo. Et une soie et ni ya ezo. Ényi biè, ényi bè, é ne nyi ya émo. Émo, de fe ba lôr ya minlang. Ényi bè, é ne nyi ya émo. Ényi lal, é ne nyi ya ayet. Ayet, ényi ya, ényi ya ayet. Donc bi nyi bi, bi nyi bi la bi, et bi ba yema, bi ba yema na. Bon, ényi dzo da sumove da mane kibe. Ényi dzo. Batala ba dzo ya. Batala ba na ényi dzo. Ah, bon maza. Ça va? Ényi ényi dzo ane nyi ényi da sobe. Ényi nyi da sobe yo. Ényi dzo ane nyi da sobe eyo. Onte se ngono we. Ba le meki do e mo milan. Eyo ko de ven. Eyo te azo kui abo minanga. Bale no minanga. Minanga no bu mabe. Minanga no abe. Donc enyi. Enyi zo da man kibe aman. Bale no eyo aman. Aman eyo minanga. Aben. Aben accouché enceinte. Incré. Ene nyizo, enyi zo da mani minga aben. Ene minga aben enyi te madam. Donc enyi mi sisi. Enyi mi sisi. Bino va enyi mi sisi, mi sisi mete. Donc bien il ki. Boda zon man okwadzon oko abo mingangang oka bo pasteur oka manda mo bien non okwadzon man okwadzon donc ouais il ki on non amu bon ouais il ki hein par contre je vais et on okwadzon ayi nango noko yene yo akobo minanga no amu wono suma zan minanga ba kide be na ka ka no oko pita be mi azuna za mezinso oko mingangang be wazon za mezinso e moi so wa ke be wazon me za mezinso ngoke oko vo atan o o mbolo man ge minga we na ake ko fa vo atan a mbolo man donc te se yo aboki ala esu so we minga so no yene minga no bum mon ngo la suma vo ele mais minga à peine et yite ma donc ene nyite la wuva owu donc abe na wu abe ena wu awu yongu menyi ngeno wa mane nyite enyi nzo et on te voit ce cuir maintenant est mort. Voilà, et on te voit ce cuir est mort. Et moi était et moi da sum et vous me dites ah oui et moi da sum et moi da sum et vous me ezo awu nyana awu et moi na abele et yo moi ze bele asumi ave but abazu va asumi encore nya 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 encore et moi asumi encore nyana e ba me mon abele ya nya fa bo sage femme ni fo bo bele ya bo ya nya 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 o me abele ya go bo ka wo on talete mon te no ana valezi ma mi kinga wo me ana quand même ana quand même ana quand même valezi donc on ko be va ene be de nga na famo il faut nga na minanga be da de va aval mama aussi maintenant aval mama aussi mo boyo nyana wa nyana wa kui e mo milan enyi mbo mbo e mo milan betarbe wa abo mayolo maleno enseignement enseignement bote ah mazan tabana tona tabo enseignement bote basumu ozo zo bo bezini ba le fono eto a ko kui on vote. Ényi é mo minlang a sum ôdzôk ba luè fe naa étôk a ke kuiñ mvet. É mam mesese é moan moan ékang a kuma ye é ne me ne ézang éñi. Ôdzôk ba twiè wô mendzim moan man ba wagha moan man ba twiè mendzim. Nge a ne moan fam é ke ba kumu naa a tobe élang ba djié minsong môs été tu vois a tobe élang a tobe guéri. Nge a ne minenga par exemple nge ba kumu naa a bele bo ngoan a bèè a bele mam ô mô a bele biôm biôm bi ngoan ba djié minsong mi ngoan tu vois minsong mi ngoan ba ke ba djié aval biôm bise. É dzôm asese da fim ba djié de tokh minenga. Donc mam meté ma mla yama ba yama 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 bo twiè ye boan été. Nya wa kôrô dzô wa ku abet aba me nge bo me nge bo mia me nge bo ane be e liste me e liste me nge bo mia donc é ne wa ku abet va a ke kui mvet mvet da da kômane wa mvet éyong wa dzô naa ô kui niveau mvet a yi naa wa kômane yang. Betare ba dzô bia naa wa kômane amu dzé? Wa kômane amu moan mbôt moan mbôt a ne ézezang. Moan mbôt a ne ézezang minsisim, minsisim ya la matière, minsisim ya monyung, monyung, monyung ba luè la matière. É ne moan mbôt a ne ézezang été va. Éde a bo ane éyong wa dzi dindon. La matière é ne a bénéficier monyung, ane dzam ôñu, ane dzam dzôm ba wu ôfèñ, be dindon, be bière, ane ane biôm bi y'éning. Mais éyong wa yeghlane, é mbo ye naa a bénéficier nsisim, minsisim mia bénéficier, mi ne dzia kele té éyong wa yeghlane, amu dindon a sum yeghlane. Donc minsisim mia bénéficier a kele té. Éde ba dzô bia naa, éyong wa kuiñ ô mvet, éyong wa kuiñ niveau ô mvet, enseignement ô mvet, a yiène wa kômane y'éñi ndjiè. Ô mvus, wa lighi ya? A yi naa, Mo ñu é bôt ba bo bôt asi, wéé ba lighi ya? Wéé ba lighi, wéé lighi be tele vé? Ayôp, wa waa kômane ya naa, ye wa ye faa bele asô? Donc, wa sum ya kôman é vôm wa ye, wa ye bulan. Donc, cet enseignement-là, é ne ba luè naa, la transmission des valeurs chez les Ekang. Ma yeghle me y'ékang ane ma, ane ma ke ma wulu. Éñi y'é môr da mane ki ve, éñi y'é môr da mana mbim, mbim. Niène ô wô'ane mbim, é môr é manang. Niène ô wô'ane a mboo y'ôkô, éñi y'é môr é mana, é mana, é mana ñô. Mbim été, bi wula luène awu, bi wula luène awu, bi wula luène awu, mais ane mbim. Amu nge ô luène awu, éyong bi ne émo, éyong wa kôyô, nge wa kômô yen mbim ône, wa ye yen bôr a bôô ôyô. Éyong wa kômô bôr a bôô ôyô, ô ñii édzina dèñ, ô ne chiè é dzôm ase wa chiè a bôô, aa wokh ki dzam dzam dzam. É ne mbim wa fônane aval été, mbim. A se ki awu ane ôyô, donc ôyô nane awu. Éyong wa kômô yen ane mbim ô bôô té, é fakh ane bôr a bôô ôyô. Nkane afan a dzô fe naa éyong wa kômô yen ane ôsu ô bôô afan. Ko a lié ane ane kap ne bo a nse té. Donc awu té é da alé. Awu té da é da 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 bo annoncer une autre vie. Aba bi bo dzô aba bi bo dzô ayô té aben. Awu c'est vrai ane la fin. Ane la fin. Mais à ce qui à ce à ce qu'il a fait en tout, à ce qu'il a fait en tout, a bo annoncer Ényi da ényi da zu ayet. Voilà, donc ényi ya ényi ya ayet. Ényi ya ayet da da sum. Ényi ya ayet da da sum fa ba. O son. Ya no wuang. Zibe wa bo. Oh. Ba zabo. Ényi ya ayet. Ényi ya ayet. Ya no mbo ya mbi. To dua w'azi akɔ sɔnsi. Ayi no w'azi asoma w'azi asoma wuru. W'azi asoma wuru. Donc enyi ayɛ da sum ya awu. Après, ma ye mi ngi ngi parler de fin, mais il ne va bien parler de fin, mais on le début de ça. On va bien parler de fin, mais on le début de ça. Tu vois. Donc, chaque fin a, a, a un début de quelque chose. Chaque fin a un début de quelque chose. Donc, ayant bien toya, essayez. Essayez. De parler ainsi. Et si beau. Si beau. Aïe, aïe. Ayet ne fa ba si le monde est, le monde est mort. Mais moi, ça, c'est mort, oui. C'est des ancêtres aussi qui morts. Les ancêtres bon vivants dans Ayet, dans les morts. Les ancêtres bon vivants. Mais dans les morts, il y a des morts. Voilà. Mais il y a un ancêtre qui mort. Ancêtre à ce mort. Ancêtre à nos morts dans les morts. Voilà. Ancêtre à ce Vivant dans les morts. Voilà, ancêtre à vivant dans les morts. Voilà. Mais dans les morts, il y a aussi des morts. Voilà. On va ancêtre, on est dans la. Donc, et on dit que ben, et, aïe, aïe, ya awu, awu. Maintenant, on a awu, on a, on a fait où. Maintenant, on a awu, on a fait où. Il y a besoin d'un petit mot. On a fait où. Awu, aïe, et on te bon, bon son. Son. Son ni mele no edzem di no. Son yeno wa ne edzem bim o no son mbo ya. Awu e yo akman yo ba na amana ayi no o le no bo son. Wa bo mo son. Wa bo mo son. Yeno wa an mo son e no en kalan séparation. Moisson une séparation. Mais moisson a une séparation. Moisson a une libération. Moisson a une libération. Base libérer l'âme du défunt. Doit avoir moisson a une séparation. On voit si la séparation amour wa wa totalement et il y a wa totalement et il y a bon. Dans la séparation. Maintenant, mon son, mais il y a mon son tout à l'heure, le rite initiatique, pas le mon son. Donc, mon son, maintenant, à Malafo, au Malazima ou papa, à Malan, papa Malan, ouais, il y a un bois à ma fou, à Malan. Ils ont pas bon, il y a un organiser, mais ça, c'est zoom. Mais ça, nous, à la fin anniversaire, au bout de 30 ans, nous, on va anniversaire. Ah bon, et n'a, mais ça, il est là, à l'anniversaire. Mais on reçoit, on commence à aller à un soir au bois moisson, on va dire donc il y a ayet, il y a un wak, wak ayet, et on wak ayet, ouais, waziasma awu, et on wak au ayet, botara, bobak owenyi, ayi non tes ancêtres, bon dans la lignée généalogie, dans ta lignée généalogie. Et puis, il va souvent questionner. En don, en bas, hein. Pour ça, il y a un monté, il y a. Et dans au lycée, il y a bon, bon, il y a une. Et ma bingali, il m'a beau faire ma y a zoban. Yo, il m'a fait abat, l'on va, yo, il m'a fait abat, l'on va en boza. Yo, il fait ma mne yon be, li ba be, li ba ba on va s'en battre. Donc, va questionner, wa. En test, va questionner, wa. On voit qu'il y a on va voir il y a zati. Non mbodaza ngo kwa yebe bobi e oyun ngo kwa yebe kwa yebe mi wula ko na mbozi abozo ki mbolondo mbozi abozo ki bobo na mbozi nko amu abecha abecha chen abecha kai donc on te sangona ka yebe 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 na aina yebe ka ba séparation yebe ka ba ce rite initiatique il faut ne bobo ce rite initiatique de séparation hein là là cette initiative de séparation et on dit ensuite mi kiwa ablain à toi venez on met il met maman à où chez nous bible à mo mo aussi mo vala on a bala ou no à ou naturel non mon nombre de son ou OK on a fa bala ou no artificiel non mo na avo comme na wi mais wa ou qui en wa na tu vois. Bitam, à l'époque, bon, no con, con, et non, bon, bah oui, ouais, nous, que c'est un ou mais on va au Cameroun, bah il nous revient, bah il nous revient, bitam, il me dit, non, bon, con, bon, il y a un bon, con, donc, les hommes, il y a un ami qui a plein bitam, bon, d'accord. Mais chez lui, bah, bien, bah, bien. Oui, oui, effectivement, bah, très bien. Mais, à que blanc pour le monde, il y a un président besoin de la magie noire. Mais ainsi que la magie noire a une science, l'ontologie de la science, a carrément une science, la vraie, la réelle science. A une la science, on va avant entre les esprits et la matière, c'est-à-dire une entre le monde invisible et le monde visible. Et d'abord, on va dire, oui, on est dans le monde visible. On va dire qui, oui, on est dans le monde invisible. Parce qu'on va dire dans le monde invisible. Donc, telle tradition, bah, il faut diviser comme ça. Telle tradition, parce que bonne, bonne telle créature, telle tradition, bonne telle créature. Telle tradition, bonne diviser aussi comme ça. Il y a la partie visible et il y a la partie invisible. Quant à toi, nous, et on m'a la partie visible, et on m'a la partie invisible. Maintenant, l'interprétation scientifique qui vient derrière ça, a à mettre tout le monde d'accord sur tes principes. Dans la base, tout rite initiatique à reposer sur des principes. Malangui, tout, même la science scientifique. Et on va voir l'énergie, par exemple, nucléaire. Il y en a réservé aux civils, il y en a réservé à l'armée. Il y en a réservé à l'armée en bombe de destruction massive. Donc, on a une. Par contre, il y en a aux civils en électricité domestique. Donc, il y a réservé aux civils, sinon, le soldat qui est trop puissant, ton pays ne sera pas une puissance militaire. Comme il y a réservé aux militaires, il y a aux civils, sinon il y a aussi Donc, et on va dire non, mais en cachette. Non, c'est comme ça, il met à comprendre ma maison. Comme ça, c'est pas bon. C'est pas bon. C'est à la fois bon et mauvais. Mais c'est beaucoup plus mauvais parce que la connaissance, normalement, à nos progressives, la connaissance au bord jardin d'enfants, au bord primaire, au bord lycée et collège, au bord université, après on est dans le monde professionnel. Et la connaissance a progressé. Donc, à ce qui nous en cachette, plus on a de connaissance, ben, plus on est devenu très, très vulnérable. Donc, voilà plus ou moins. Ezabimbazo est parti au niveau des formes de vie, hein, les types de vie. Maintenant, et on baisse puis aux séparations, au deuxième point, je ne sais pas si c'était le troisième point ou le deuxième point. Deuxième point, on va essayer de parler de la mort. Et parti, on va bien intéressé. Parce que souvent, à où on l'oublie, bien vu un habit où. Et parfois on a même peur, hein. Tu as même peur, non? Bon, tu vois. Voilà, vraiment tu as peur, non? Tu vois. Donc on va essayer de parler de la mort. Donc moi je vais d'abord vous laisser des questions. On va d'abord des questions sur la partie, les types de vie, hein, les types de vie chez le peuple, chez mon enfant ou mon écran, à nous poser sa question avant d'abord aborder la partie Aou. On a un peu une science initiatique, on a un peu à peu près la migration. C'est-à-dire, voilà, on a un peu à peu près la migration, je dirais même l'exode. C'est-à-dire, on a Wakoro va Wakoko. Mais on met, ce qui me c'est une base de minkom. Avant avant si que moi c'est mi après Babylone a sauvé hein ma mère, tu vois, et ma banga bema. Donc bon que ya kon mais si si mo wen wambo ki yo bon ya ka kon. Donc ça fait un tapage bongo comme comme ça donne jusqu'à bongo que angan il y avait un grand gangan qui a balé un bon bolé un molon. On a un maon. Et un grand il y a un moment, en disant non, comment vous me ça? On va me ça. Puisque ma mère ne parlait plus qu'on a ouan. Tu vois. Donc un grand on va me ça. À moment que y a un bon petit bazou, bazou y a non. À Bakiaou, à Napon. Donc on s'est mis à Mais il peut aussi arriver non, et si toi va y souffrance, ça nous manie trop. Et que nous avons qu'une. Quoi a à l'eau à Kambo à l'eau. Et on te va dire, au lieu de nous, on loin, vous m'en va aller. Et nous, ben, il y a bien bon, d'accord, tu parles. Tu vois. Ce qui, Je sais un peu de Mazumiana, ça dépend de dimension et de niveau d'orientation à la définition des mots. Bon, c'est pas Nyambe. Mais il y a bitam bimbi bolo kamga. Mbwezia qui a le plus gros magasin de débit de boissons bitam à dans kamga. Renseignez-vous. Mais vous avez kamga nga. Et bon c'est à kamga la majorité bo ya ko bimbi yene. Je dis bien bimbi yene parce que mamine mangaï bon bo c'est à kamga bon bo bon kanako. Il fut même un moment, il fut même un moment, écoute bien ce que je dis, il fut même un moment, un Camerounais du nord Cameroun, en se reconnaître son frère Bitam, alors que le Bangla dit on y a où depuis. Ça n'a même pas fait 3 à 4 jours que son frère Bitam. Ah ben d'accord. Mais Kamga, Bitam Bossa, Ali Manda, Ali Mossor, Ali tout, Ali Ban. Donc ça veut dire que non, en fait, qu'on aille il fa non, ou que c'est mbembe ya mbembe, aïe non, ou que ni ou que blas mais il faut. Maintenant il y a ngana ou que c'est un ambo. Oui, ben mamie, ou ben mamie tranquillement. Avant nous que ezo, avant nous blanc ezo. On va mieux tranquillement. Là, na qui non bon, babo non fa wa amour pénitence. Wa souvent na bobe donc wa ça fa a ou ça va. Oui, wa ça ou ça con. Donc bon, ce que je sais, puis on voit qu'il y a une séparation et c'est très douloureux. C'est ce que je veux dire. Vraiment anaou pour moi anaou. On a qu'à au revoir. Voilà. On a qu'à au revoir. Voilà. Donc maintenant, ils en abord Aou. Aou. Avant, Aou de la mort. Puisque, bon, il y a un coup spécial à Aou, hein, mais comme il y a une femme, Aou. La mort. Aou. Et voilà. Et bon, le Bible. Au soir, Bible et Zembim. Bible et Zembim. Aïe, non, enterrement. Mais non, on est Zembim, on a un beau aussi. Enterrement. Aubert, Bible va. Moisson. Moisson. Voilà. Aou. Il y a les formes. Avant, les formes. Il y a les formes. L'ambiance, il y a une. Les deux grands points. Donc, Ezambim, il y a moisson. Ezambim, dans ce mauvais. Dans manœuvre. Donc, qui vient dans le femme? Le père de famille. Ou le père de famille. Donc, on a dit, mais baya. Mais baya. Mais souvent, que non, bon, ça, c'est quoi les canons? Mon voula, il va bana. On est souvent comment? Bon, là, on dit, oh, en bas, hein, comme la voix, quoi. On est souvent, ya. Tu vois. C'est un bon détail, bien vu, non, toujours, que Fabo, yabo, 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 yabo. D'accord. Il y a une forme de vie, il y a maintenant, en il y a vie aussi. Il y a boya. Voilà. Donc, pour commencer, étape soit habité, étape Ezambi. Ezambi. Après le Bladazo, Ezambi da Wouliambi. Ezambi maïna Adzabambi. Donc, enterrer un corps sans vie. Voilà, Ezambi. Voilà. Ezambim, il y en a mis constaté. Na mot awu amia. Aujourd'hui, la première des choses, nous avons le corps au qu'il y a mort. Bon, enfin. Et de ça, ça s'est passé avant hier, hein, au nombre. Mais chez nous, voici avoir fait où? On est donc quoi con? C'est avoir fait. On a wakal. Wakal bot. Voici avoir. On quoi con? On quoi con? On croit qu'on a à peu près nous avons communiqué. Communiquer. On croit qu'on communiquer. On va communiquer na awuyo. Bon. On croit compter ce qui me c'est na abomo. Tu vois. On croit compter. On ne me va me belle. On croit qu'on est on a calme va. La joie, non? Et oui, bon, on a calme abbé. Et nous pouvons combiner, non? On croit qu'on va boire, et zombie. On croit qu'on a les. Mais on va voir, ah, mais mi kwa ko mi si mi na mi na calme va hein aboso la que afanete non avec ade madame ah o ba bon kwa ko ba zo na aboso na afanete e yan bon waza tu vois c'est pas mal donc ba kada boso no ota akabaya le yon wo se nya o va yon kie yon ta za aboso fo va. Donc on croit qu'on va comme tu vois. Maintenant, on croit compter. Et moi, na azoa bon. Na ina tobo nzia non ku initié aya tobo nzia non ku donc ina bele code. Beaucoup de bote bon na yon azo communiquer et on azo bon quoi qu'on a si d'accord endanazen majeur ce qui j'ai en faux et j'ai en tout. Maman vous donc coup on court te waso me sent nku wazona ko ko nku wazona ante waza nku wazo ndon sikindo su sikindo ngema mazo ndomba abosi mi mi wo ya fe kane gobo et on court toi ko ko voilà au black tu à 500 mètres ou 1 km ou 2 km tout dépend maintenant. Et les pas bada en coup. Un coup mi na 800, mi va mi no bien. Ba le no père et fils. Ou le fa le fille, mon bon mais mon bon mi coup mi là. Donc père, fils, père le père, le nien, le enfant coup mi là. Voilà. Maintenant ça dépend en coup au bon. Nous nous boulatom, on a 2 km. On voit ben à 5 km. Voilà. Maintenant, quand on court nos moyens, on court à l'église. Même une fois, il y a une fois, une cour, une fois. Donc, ça dépend, on court, bravo pour moi. Et on a tapé une date à l'homme. Et on a l'homme. Et moi, on a au bout du village, on a à recevoir le code. Le premier code à recevoir, en Indan, on a beaucoup. Donc, j'ai mon coup. Et on a mon coup. On a bladona, mandon, mandon. Endon, Zuma, c'est endon ba, il fait endon en l'eau. Endon en l'eau, il y a ce qui a écoron, ce qui a mimban. Mais endon en l'eau, il y a un côté, à tout et ça. Maman, maman, bon courir à zone à un jeune à l'état de ça, à zone en babos. Tu vas mettre tu vois, à nos côtes. Embone black kada ezona nkuwa so zuma na abono wa bozuma nkuwa zona amako voilà et bon ba la communication ba la crypto communication cette crypto communication et dans demain que on met na bo telegram telegram ça va Aujourd'hui, base la communication sans fil. Le téléphone, communication sans fil. Et là, alors juste une transformation. Ah, c'est une invention, une transformation. Dans le congrès, on se tenir en 1947, midi, on court, on comment? On court jusqu'à Yaoundé. On court jusqu'à Balaya, à Zouanké, au Congo. On court, on comment? À côté à Port-Gentil. Donc, on va se mettre tout midi, il y a on va quand on se nous se met base nous zan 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 zan. Donc, c'est ça, c'est ça. Donc, il y a beaucoup de gens qui ont une à la fin. Et on a une femme aussi, et on a une femme de aussi. Bah, bah, nga, nga. Aïe, non, il y a que, ah, les oncles, hein? Oncle maternel. Il y a que les oncles maternels. Il y a que nga, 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 asiki, asiki, mono, mono, fa, ba, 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 abondi. Mais nga, asiki, mono. Nga, ne zomo, bote, amba, bla, do, amba, tabla, mon bout, amba, suanya, amba, amba, suanya, amba. Ana bo, écoute, ana bo, ana bo, zomo, c'est ça, bote, amba, fa, suanya, ba, non. Donc, mais objet symbolique. Et hey, il a tout. Nga, il y a nga. D'abord minten. Minten. Nga, minten. Donc il a dit hey, et qu'on devait aller. Donc, tu as dit, qu'est-ce qu'on doit manger? Les autres, c'est ce qu'il faut. Ah, donc, il y a un peu Ah, si on met que Conga, il met la Makobo. Ah, moi, je mets que Calefène. Ah, oui, minten. Non, non. Ils ont mon cas d'abord minten. Donc, oui, minten. Donc, là, il m'a kobo. Ah, il y a Makobo. Là, il m'a kobo. Bon, il y a un don bon ennemi à Dieu, on est dit Makobo. Il faut amener payer maman. On met dit Makobo. Mais demain, il m'a dit Makobo. Et bah, si non, mais tu as très un. Le mec est bon, mais tu as très un. Le mec est bon, bah, le façon a bondi. Il y a bon, il a bondi. Eh bien, tu as bondi. Bon, combien tu vas le faire, non? On a 10 000. On a coupe. On a whisky, il faut, moi, mon ongle. On a épargne. Hein? On n'en fait pas, non? Donc, tu vois que, mais bah, il y a un montant fixe. Mais il y a un homme qui je mets rien que. Mais mi ta avion, les hommes en bas, voilà. Ta avion, c'est très symbolique. Donc, il y a mis que y a un gars mi bla bla faire où? D'accord, le faire où? Ah, il y a bien, bien, bien déjà. Abalo, botabo. Parce qu'il y a un gars qui a un besoin chez vous. Donc, il y a un faire où? Il y a un faire où? Faire où? On met comment les circonstances, hein? Circonstances, c'est la mort. Avant, c'est pas la peine. Moi, tout, avec bien. Avant, chez un il faut un habit au courant. On va faire où? On a un Il y a mis manado. Il y a un chez eux. Et on va chez vous. Et on va chez vous. Et on va et chez vous. Recevoir. Non, mi tomber maintenant d'accord. Ani mi dit na et mono waba parce que mono waba bo na ce qui mi mi na yeta bo na. Donc mi bo école kan. École kan ti on bo nyando ba kan. Bo va bezi o kwa mo bo zo bo. Maintenant yon ba so. Ale de banda non. Ne me zo bo ba. Ba ya mo fonia. Non bon. Voilà. Donc ba zo bo ki mi mi ta bo toi non. Mais pour moi, mais d'abord pour toi, problème. Mais mi tomber d'accord sur des principes, ani mi dit na e mono ba. Ngime mana école kan ini mec au son va et na mana mi tomber d'accord donc mi façon. Mi façon. Enterrement ou bien inhumation. Maintenant, et on met ce son. Et mis sur un bon au son. Ils ont même la coupe va à nos feuilles à bas. Mettre quoi feuille. Mettre bon feuille, à bon feuille. À bon feuille à bas. À bas, pas bon d'abord. Donc, avant de se concentrer, mais quand il y a un mot, et de faire, et de mettre la yon bondi. Mais quand de, mais quand d'ailleurs, en bas en bas, moto, ninguém, en bas na ko boyo, azwa bitam, et on voit que angel, za moto bon quand était bien et moki. Alors moki a chi yo aussi, non ba ho na la. On voit chi yo aussi, on voit non moto ba za ya za ba. Bon bon ba ta ya ti azo ya za, ba ya ni na ba ni moyo, ani ba ya ni moyo. Ingo ba mbo ye mo bi ma ya so za bomba. Fete ayo, bi ba zi ya ata. No ya fe bi ti ba ya e ayo on za ziko ba nyandumo ba ziko mo se ba bo so fa ba zi ya bolo ba ba zi ya obo. Aba ne ka la ba. Ba le no fe. Il y a même un fête. Il y a un ténèbre, il y a beaucoup de va à tous, hein? Voilà. Mais bon, à tous, n'a beaucoup plus le veuvage. Moi, la vallée est dans ma maison, moi, t'as dit, ma ou bien avec, dans ma vaille, moi, t'es, ma vaille, avec ma maison. Voilà. Et on est mis dans la roue, c'est c'est belle-sœur, c'est pas moyen pouce. Et on mis dans la roue, c'est belle-sœur, c'est pas moyen pouce. Et on prend la femme, et n'a pas. Minanga, et on minanga la roue. Et on ta sœur. Quand j'étais marié, le minanga la roue. La femme qui est partie, elle s'est mariée. La femme n'est pas Oui. Oui, oui. C'est belle-sœur. C'est belle-sœur. Et on minanga la roue. Tes belles-sœurs, va boire pouce. Oui. Et les sœurs de la femme. Les sœurs. Tes beaux-parents aussi, toi, ça va. Moi, t'es quand même mis la parenté. Azamoki, moi, t'es ma ou la moki. À tête, à une, ce qui poule. De la tête. De la même moten. Si tu me vois, c'est un avoir moten. Souvent, parce que même, et soit, ça va moten. Go, t'es soit, va moten, vous ne vous babez. Ça va le soir, mon avoir d'awa. Mais généralement, les oncles, les balles, ils vont monter. Avant de le sang pur. Bon, ils ont dit que tu vas venir sur la rue, bon, moi, il me doit faire Et ce secret-là, il n'est pas une quoi. Donc, vous voyez la yo comme ça. Autant même une tort, il n'a rien mis ça à moi. C'est obligé à ce moment. Donc, il faut un sang pur. Et le sang pur, on est les oncles. Là, les gens, c'est pas bon, Zamaou, les oncles. La famille, tu vois, non, les oncles, la famille, il y a vos beaux-parents, bon, au centre de tout ça. Vos beaux-parents, il y a vos neveux, et bon, ah oui. Donc, maintenant, à Kous, bah, après, maintenant, il y a la causerie, famille. Causerie, famille, bah, bon, il y a, bon, non, et on met maintenant à Kous, les oncles, bah, bon, nous hein. Bala fana akpala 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 bala no mvine nyu ayi no na ko che bu cantine bi to mbo ta amba abolo bo ko ki aze to ma sa amba abolo amba abolo nyu mo di ki azo nga mo di ki azo fa mo di ki azo bi ma bo mutua ka bo mutua se te manda mo sikite mutua manda bi ken to ma se ne ken e sikito. Alors, fa besoin en bas boire nous nous de mettre donc mon voilà mon go tout moi c'est ça mi sort écolé quoi mise que les oncles Banyandumo. Nous que 16 ans, banyandumo. Et bien, mon wana ba bela na. Et ba kap kap ba kap kap. Bono le man, ono zana che. Ba che ba. Ba banyandumo ba kap si wa kap. Banyandumo ba le no agbala, ba le fo no invine invine yu. Maintenant, il y a mis bordeaux et on tient bo Etienne Mozo. Etienne Mozo, mais le no réunion de famille. Ndebo ndebo da tobo. Ndebo da tobo. Et on tient bo Etienne Mozo. Réunion de famille. Réunion de famille était même fixée na bon. Bi zema ou omboazo. Avant de zema ou bi tsa bana. Mais ni a tie kimozo, ba tie kimozo, ale Etienne. Asine mi tie mozo, papa ouan, mama li anda. Ah ah, ça va, c'est yon pas pardon. Papa ouan, mama li anda. Ke mininga papa, ndona no anye. Ah ah. Si ke na wa la. Si ke enfin, ça et nous baba la bonne. Il n'y a pas mais où qui vient dans maman. Maman ba son grand frère, maman non. C'est qui n'est pas là. Pas na, ni ni mana ya donc bi tuma yin, bi tuma ti ni zama awu musi mbuka musi mbuka. Maman te mia kobo. Maman te mia kobo. Il y a même un Etienne Mozo et on te mia bo maana. Ni bo maana. Ayi no séparation. Bon ça amana carte. Première étape. Donc exemple dans ce monde on croit qu'on dans maintenant au mana. Et exemple da wula exemple. Il y a mieux que mana ayi non mais il maintenant amana. Mais manière to fixé exemple mi bo moson. Voilà. Donc un exemple da wula là. Maintenant exemple d'aller il bana moson moson. Est-ce que c'est possible d'abord d'amener boson finalement bon et où la bobani da sofo da bobani et parce que où la boye bobani on va se mettre à bani on met que bon et met que nga voilà il y a aussi un anaconda ou bien nga non nga non la konga non ba que nga nga asija konga nga de bak asija kongo comment on veut que ka konga oli nga le on te dit comment hein nga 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 soka nga asoka tumda bo minten nga ye minanga soba minanga tumda bo minten nga et là c'est ça ne va mazan va. Et on va que cadre et on va que nga. Vous avez tout à l'heure non, il faut mboda yema kobo. Mboda belo humilité, mboda yema sera baissé. Ano lu minengo, ano dit qu'il y a lu minengo, les oncles peuvent toujours pouvoir sur leur neveu. Et ne bo famba soba bona là avant. Les oncles. Ano lu minengo, ano dit ano lu minenga. Et on a lu minga asi ki no wa wa no wono wono ni aussi qui on a juste la dot avoir juste le pouvoir na wa wa zo zam d'abord no inde boloje les noms mais a que la dot azo ki no wo onto wo mbele nyimbo la dot asi ki nyimbo les oncles oui ba sauf ba boda avant depuis il a même à l'époque les oncles bon bon engo da akaba nga je crois que vous avez mis ba bi min comment ba bi min comme amour ba soupçonner non et faire vos ba akat d'achèvement maison ba soupçonner aïe qui ne pas confirmer ba soupçonner donc ba bi min comme et on te fait la blague ça dit besoin un bon niveau long bo nyandon bo bien ya min comme que là n'y a que des bo so ba zin que mo na so va aller ba zo ya mo ze bo bi min kom ya mo bi min kom azo bi na ndon amba akona ndon akona ya ajap atone bo wo ka ka fe va aller bando ba ba so va de mo la ben ba so va de mo la ya cela 2 jours. Et on a bien mis comment va aller. Ah, il wa. Mais intérieurement, on a mis bomina. Mais comme au Coréen, au Coréen. Donc, elle va soupçonner non. Et ça m'a posé, ah, qu'il bien va aller. En fait, ce qui dit non, bah, ils ont la vérité. Tu vois. Et d'abord, non, il y a un problème aujourd'hui. Il y a au niveau de la succession, l'héritage tout à l'heure là. Là, mon homme va héritage, la succession va. La succession, mon son, et problème, il y a famille, ba énorme. Un, il y a la famille, ba, il y a la moyen, ba le nom, le toi, le mandat, ceci. Mais moi, tu as sous, ah, il y a qui zamba bon. Ah, il y a un acte Quand il y a personne qui travaille là-bas, c'est une rotation, il y a au cocotier, ceci. Le gars, il bombe le torse. À ces hommes, on bombé le torse. À nous à une tradition, il y a accompagné. L'église catholique, hein, catholique, l'évangile, au 4e siècle, au concile de Nicée. Et puis, on va première semaine de l'Avent, deuxième dimanche de l'Avent. Les mêmes évangiles, Bible qui a ajouté un. Il faut que un kembo okili. Évangile est okili. Et des fois, bon, et mais aman. Et papa, sans le tien. Quelle est cette affaire que nous devons sans le tout le temps? Pourquoi? Je pense, non, ben, va faire un problème chez eux aujourd'hui. Il y a beaucoup de nos hommes. Bah, bon, bien. Bah, il y a qui fait tradition. Comme même vous en bas, pauvre. Et que bon, y a un homme riche, va bien me la bon, moi, wa bien tia mia. Et na azia bombe to sa wu moi bien. Ce qui n'a pas ça va être on est en demande, bien cadre au fait, au sort constaté. Mais sinon on va son, on va non mais comme on va cadre. Non, ça ne se passe pas comme ça. Ça ne se passe pas comme ça. Moi j'en ai zamawan, on a mon qui va. Ana zamawan, babo ba yana wana. Ene ba soba bon, ene fa ba yana babo bona. Puisque on ba tie zamawu mo ce qu'il faut. Attends. Ya zé ya ba zem ba zem. Bon bo bo e zem di ya. Ya ba ba bon di. E de bo bo quoi. Mais c'est na si qui va bo di bo bo. Donc, ma va mon son déjà, mon aussi un rite, un rite. Parce que dans l'air bon dit mais normalement mon son un rite de libération de l'âme du défunt. Ayi non sisme on d'abord on sisme ben bika na wa ok de ba rite rite mon son mote masum ya on mon son abi wa fana bi ba on quoi voilà on mon son toujours même chose hein communiquer. Merci qui fait communiquer à nos abbé entre communiquer à nos bon yon bel bien et famille ozuma ba ka famille akole madame boy et famille ozuma azuna ba zia bo mo son amba amba le wu mbua mana ye bon ba zumia na e mo la bele yon aza bi to bo bi di mo bo me kan son bi va voilà nku mo son wa ko do wa bele ki fazu no bo bo yi tu vois. Ah, retrait de deuil. Retrait de deuil. Mon son, mon retrait de deuil. Voilà. Donc, même bitab il va, mais mon son, mon un peu habillé bitab. Donc, il dit bon. On court mon son, il dit bon, communiquer. Et on te dit, bon, va, bien, on va, bon, jambe, bon, jambe, jambe, les biens, les présents, et puis on va sortir bien, on va sortir. On va sortir quoi? On va sortir bien. On va sortir. On va aller les jambes. On va aller les jambes. Bien, bien, bien recensé bon. Un bon y'a ça cabane. Un bon y'a ça une. Un bon il mettre c'est bon. Avant on va sortir, ben invité va sortir bien. De mettre le feu. Mettre. On va ça cabane mettre. Mbo bo sanguine mitili, mbo bo so kwa mitili, mimbo mitili même la asise qui n'a pas inventaire. Mbo le no jambo. Be no fo va no, bo zimba so fo va ba so. A ki encore. Bo zimba ba so fo va ze ki encore. Donc bon no baza. Bon no mo ben. Hein? Bo zimba ze ki encore. Mo ben bo beau-fils. Bo beau-fils. Ba ze ki encore. Même les neveux aussi. Hein? Les neveux. Boboka, boboka, ba ba ze ba ze ki encore. Donc, bien recensé. Mais, et ba ki encore. Si qui peut pas so bi kwan. Hein? Si qui peut pas so bonguin. Non, et ba ze ki encore, ba so ba so na so mono. Mono. Amu mono te, ene mi ami ya na ya bo jambo. Mita. Voilà. Non non non. Et bo ba so bidi, mais so mono. Et moi mi bo so yon, ene mi ya na ya bo jambo. Ayi mi ba da mo toi. Na yi na la. Donc, ngibe mana bi kiva esan. Esan, on a parlé de Esana. Esana a notre première danse initiatique. Et on m'a kaboba ayi na bientôt mon beau été. Bientôt mon beau été, mon beau mon quand on va. Ya bo jambo ba sien. Mon beau monta yanson. Hein? Mon beau monta yanson. Bo jambo bo sien ni ni bo enregistrer bo jambo. Maintenant Esan a dit mon revient dans une na mon son mon bolo deux phases. Et phase non retrait de deux. Adzimaou. Et non à ce bel air va donc bibolo les hommes aou et non ordinaire, non ordinaire. Aïe non à nos public hein. Bibolo fo et phase ni na rituel. Rituel na privé. À le privé à appartenir à un cercle des initiés. Bobote. Et là là. Oba. Et là non homos. Non bien boss bien ban. Laisse-moi de bilon. Quoi que ça va m'ingambus. Laisse-moi de bilon. Et va ba ba qui bilon. Bien boss ni se pa na a ou non. Mais ba et boba. Ninga ba ba ye boba. Ba ye me zamba ko se tie. Ya bo se fa. Mais ma yi maki amu musi yo ko. No ta bo no. Mo sa yi ba ye me zamba ko se bo. Mais wa wa yi maki. Mais ba ba ye me zamba ko se bo. Wa ye me zamba ko se bo. Donc et ba ba tita bo e san a une danse initiatique a il ya. A il no kanombo ba si asi. Ya mo bo mo kanso. A l'UTB ba venir ba bo la première danse initiatique. Ba ke ya boisson yo. Tu vois. Ba ke ya boisson yo. Et une base zo mbo na va aller na yon jeu cuir. Ni be kanana. Aba bota ba so ba bodo. Était bien bien bon bien bon. Aba lo mba fa bo. Ngombo da bo bien na bo tomber. Yo bien bien ben bi malien na wa. Et ma mi oiseau, ça bien hier. Voilà. Donc, les sandales, les balles de Là, bon, une danse initiatique. Il y a pas mandat bon. Et on te, aïe ba yen, nga yo so, nga yo kia so, et ba yen. D'ailleurs, on be manon la te va beaucoup tabo aba, ba yem déjà non, on ba yo so. Dit qu'il faut en aller kia so. Tu vois, les sandales. Ni be manesan, bi bo Milan. Milan. Milan, Milan, balen Milan mi ou abondi. Mais balen non et va balen non Nzilan. Nzilan a une causerie secrète. Secret. Comment se bien abondi mbote et ba yenge et son qui sont. Donc nzila nda bo ne yombo ta zo na zo. Donc e yombo ta zo na zana mano. Et on te d'abord nzila à une rencontre avec le mort. Aïe, non, à son aussi. À ça, je t'aurais bien va dire non. Pour non, mon fils. Donc, voilà, toi qui a ba va. Oh non, mon nom. Oh, oh, toi, bah, puisque les oncles, et toi, bah, et bah, bon, rituel était les oncles. Mais comme il faut un témoin, ah, on dit, oh, on a un témoin. Donc, on a ma soeur. Et moi, bah, dis-moi, où? Ma soeur, nous autres, on va, moi, toi, bah, dis. Moi, toi, habillé, avant, nous, moi, toi, habillé, ma soeur, moi, toi. En bas, hein? Avant où? Là, il y a parlé déjà de la succession, l'héritage, le partage. Avant, pas bon dire, non, ou à bas, ma soeur. On a pas bon Avant où? En bas. Vu qu'on est bien, tout minenga, wazo wona, wa mani akasese. Donc, avec qui fait beau, azo. Alou manete, enenda dje. Enda wa alou, enda wa alou. Akale e bono bien, e binga bien. Mosu aman, azo na enongali ayamanda, do amani atsa ne bo sese bo vo. Azo nongali ayatsa. Boto ka ngali inkolasi. Mono wa wa so fa nya akiye. Ina azo na na. Donc e man sesa e man sesa asete e na no amba. Yene binga ye mwana, yino ngozo nende bolje. Da ye bana. Aluma ne nenda je te mbo ba ba tu ba ne kifo bo menda kadamba. Mba to aba. Sika mbo ma ma zo kimbo ma tuna mba to aba ato. Mais mbo fasiki abati. Ana fa saison. Il y a le témoin et la famille. Ayo. Il y a même les signes très direct. Mba na mo famille ayi. Mo wo ya mia. Vo asiki avalete. Mambo mbele binga ba ben. E kuma ya mbo ba ba yo. E kuma minenga. On fa ye mo mo fu. Ma amala kuma de yo e kuma ni. E ko bingo so la bingo so la beaucoup. Il dit bon bingo la bonne loi et dit bon bingo la bonne misro e na nado. Biko bina oshiwasi. Onzo osi. Ya fa ba mina ba ka mus. E minenga mo na nado. On fa mo fu mo ka mo fu mo ka ma mo ben. E minenga ni ano ye bana ben. Yimbo ano ye bana ben. On fa mo toi, on to mo na mo toi. Je vais dire il y a amba hein. Wa ko mo ba bien ni. Engi ya te. Ayo. Ako ta va di. Bon ba so na kambo amba. Ama ni yang ni fa yo ndi mana. Ba zo bien na. Ngi. E na binga be le vumo si vumo ka. Ko ma mo ma mo so na le vumo ga be do. E no so le vumo si vumo ka. Embo na no ko ba ngi te. Asiki jadi ana zao si zoka. Aba. Oh. Donc nga de ki zati e mi azuno. Embo to mi mi ba le no duma. Mba pele fe, il faut assumer kon. Grani ayi do no mba ko bana. Donc assumer kon, il faut mba pele fe. Bo be li bo dépositeur de malade tout ça. So bari tout ça e no mba zo ko na. Yena mba ma da kobo. Tamana. Mba ina bla bla. Pour que non mba bla, il bla voilà deuxième danse initiatique. Mba bla qui a bla ne son nom. Mba bla et vous on dit wasi. Tu vois. La bi de zamolu. Tu vois. Mba bla. Donc mi a ni zeme lono ko. Mais mi ki ma moté ma ba. A ba bodo, mi a me zeme lono. Mi zeme lono ba be bodo. Mba bla. Il y en a blanc et entier. Bien bova, il y a et ton. Et ton la deuxième danse initiatique. Ah bah hein. Là il y en a wakolombe. Tiens, ma qui zamba ngema nyanga zike ndinga suma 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 amba chez salé sala mbak. Yana mbak. Et on dit ya ba na mozo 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 ba na mozo. Aye non réunion de famille. Réunion de famille et va et na bien la succession. Ayon. Ben ma va dire et maman et maman. Maman. Maintenant famille famille mais elle faille mais quand maman. Voilà bossa bossa so enga vosen. Donc il y a vraiment un mozo bi que va mvan. Mvan moten. Tu veux va moten va non? Il va moten, moten mon bénédiction. Bénédiction. Il y avait une bénédiction, Bible a écrit un Oman. Séparation. Voilà. M'a précisé, non, le dernier rituel, en gros, chez nous, a daté dans les années 1917-1918. Avant, un missionnaire, avant de rentrer. La première des choses, bongo zona, mbodo feu abe ki abona wu, abela so. À part Jésus-Christ. Deux mamans c'est ce mec mais bon vraiment parce que moi kuma tita zeyi. Mais bangay na miss bangay bangay na miss nem modo bazima wa to aba bangay se don bangay. Comme il y a bangay bodo, bon bon toi bon embo se se bani initié à ce rite. Ba ya ba. Même famille ba ya ba. Voilà. Dans les sectes initiatiques, beaucoup de sectes initiatiques, bon comme la roue comme ça. Bon, bon, dans le Cameroun forestier, à peu près dans les 15 millions d'enfants, bien dans les 1892, 1890, 1895. Et en bas, bon inventaire, dans les années 1946, 47, là, bien, bientôt des centaines. Tu vois. Bon, la question à m'adresser les professeurs au moins, comment Bobé est bon million, bas de centaines, en très peu de temps, même pas 100 ans. Oui, je le suis. Donc, je aussi l'avoir qu'à justifier, digne de justifier. Oh non, les femmes m'ont bien qui veulent en. Mais il y a une daïm. Non, mais il y a une daïm. Mais sommes à livre. Promis, mais sommes à livre. Et pour vivre là. Mais il y a livre, mais c'est qu'il y a maintenant 10 à 15 millions d'individus. En moins de 40 ans, il y a des centaines de milliers. Effectivement, il y a des centaines de millions aujourd'hui. Tu vois, mais à te encourager à Zobona. Et bon, c'est ce bombe dans les sexes initiatiques, bon, torture. Ça, il faut leur dire ça clair, tourner clair. Mais Zobon, bon, comme la 8 tout. Aujourd'hui, ce qui reste, il y a un il y a un bobo. Succession, entre la bon dit, bah, bon, il faut succession, on va héritage, et nous va boire devant. Il y en a où en alors que ce n'était pas comme ça. Ce n'était pas comme ça. Donc, ma vie va à Kalemoui. Pour comprendre cette séparation, il y a un chant qui résume ça. Le chant des derniers maîtres. Dans ce chant,